Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki to będzie druga część o tym śpiewającym ogórku. A jak to nie wie, o czym jogodą, o co się rozchodzi, to pierwsza część była też o tym, czemu ogórek nie śpiewa. I wam tam link dam do niej, to se zobaczycie. Tam był taki wiersz Gałczyńskiego, czemu ogórek nie śpiewa. No i tam możecie sobie to obejrzeć, albo sobie tam wygooglujcie ten tekst i będziecie wiedzieć, o co się rozchodzi. No a dziśki, tak w nawiązaniu do tego ogórka, czemu on nie śpiewa, trochę o tym roztomili, jako my z kuli tego, że mamy takie myślenie, jako to wszystko idzie i chcieć to móc, to my mamy taką presję. I ta presja też mamy na sobie, a też mamy taką presję, którą wywieramy na innych ludziach. I o co się rozchodzi? Patrzcie, mamy coś takiego, że nam się wydało, że jakby ten ktoś, na kogo my patrzymy, albo o kim myślimy, robił to, a tamto, to by to, a to się wydarzyło, to by to jego życie było lepsze. No ale jak nie jest lepsze, to znaczy się, on tego nie robi, nie? Patrzcie, jak widzicie taką fez rubobaba, nie? To co my sobie tak najczęściej myślimy? No ta to by mogła se trochę schudnąć, nie? To tak trochę tak delikatnie. A zaś bydą tacy, no ja, jak się tak żre tyle, nie? Albo tam jakie zjadą, jakie hamburgery, albo inne takie, no to potem tako jest, nie? Albo tam jeszcze bydą, wiecie, tacy, co powiedzą, ja byś mogła ruszyć, ta dupa, nie? I tam iść na jakieś ćwiczenia, to byś nie była taką rubą. A jeszcze bydą takie kamratki, nie? Choby życzliwe, co i przyjdą, powiecie, ja tak, ty byś się tak mogła trochę za siebie wziąć, nie? Co byś tak trochę schudła, nie? No, a roztomili, a skąd my doprawdy wiemy, czemu ta baba je tak rubą? A można ona bierze jakie leki i one robią takie coś, że je taką rubszą, no bo tam są jakie roztumajte sterydy albo inne leki, które takie coś powodują. A można ona je choro i mało jakieś tam zaburzenia hormonalne albo inne, no i tak nie bardzo idzie coś z tym zrobić, no i ona je tako je, bo skój tej choroby albo czego. No ale my zarostki sobie myślimy, jakby ona ino chciała, to ona by była taka szlangowa, że nie wiem, nie? Albo zaś rodzice tak mają, nie? Patrzcie, często jest tak, nie? Że jak jest jakiś rodzic, który fez jest czymś dobrym, jest jakim znanym piłkarzem, albo tam muzykiem, albo prawnikiem fez dobrym, to on se myśli, że te jego dzieci to też będą takie fez dobre w tym. No i czasami rozumieli, to i prawda. Ale czasami nie. I czasami są tacy rodzice, którzy se myślą wtedy tak, ja jakby ten mój bajter, on się no zabrał za to robota, jakby on się więcej uczył tej historii, albo jakby on tam więcej ćwiczył na tych skrzypkach, albo na tej cyi, albo na czym tam ino inszym, albo jakby on ta bala kopał od rana do nocy, to on by richtig był w tym dobry, tak jak ja, ale onemu się nie chce. A to roztomili często nie ma prawda, bo ten bajtel albo ta frelka, oni mają jakieś inne talenty i można zupełnie nie poradzą tam ta bala kopać, albo tam jakie uczyć się z tych książków, bo nie każdy tak może się fez łatwo uczy, ale można mają coś innego, o czym ten rodzic ani se nie pomyślał, bo można on tego nie lubi, albo nie przyszło mu do głowy, że to jest coś takiego, we czym te dziecko je fez dobre. I no on se myśli, że jakby ono ino chciało, to by było dobre w tym, co on był. A to nie ma do końca prawda. Albo zaś jak w to dziecko, które jest takie może trochę nieśmiałe, albo jest introwertyk, no i ono mało tam paru tam kamratów, jakieś kamratkę, ale tak wiecie, przyjdzie, kaś tam się pobawi i ten rodzic bierze go na jakie fez wielkie, jakie fajer, nie, jakie kinderbali, bo tam wiele tych dzieci je, no i to dziecko tam, kodo tam
parę jest tych jakichś dziołszek, parę tych jakichś bati, co godo z nimi. No ale ten rodzic godo, jakbyś ty ino chciał, to mógłbyś tam do tych dzieci, nie, tam z nimi pogodać, pobawić się tam więcej, no chodź tam, nie, co to tak ino tam, tutaj tam w kącie siedzi, że i tu godosz tam z jaką tam Zosią i Asią, a tu je tyle dzieci, nie? Jakbyś ino chciał, to byś mógł tam mieć wiele kamratów, a nie możesz, bo nie chcesz. No nie rozumili, bo jak ktoś jest introwertyk, to mu się to nie zmieni, że nagle, wiecie, rozumili, on będzie miał takie coś, ja teraz chcę na każdy fajer iść i jest fajnie, im więcej ludzi, tym lepiej. Nie, bo to jest coś, co je, no takie coś, co się specjalnie nie zmieni w człowieku, nie? No i rozumili, to zaś jest kolejną taką rzecz, że nie ma tak, że jak ino będziesz chciał, to się to spełni. No i co? Ja wam życzę, żebyście nie nakładali z kuli takiego myślenia, takiej presji na siebie, że jakby chciał, to by to czy tamto było. Albo też na innych. Jakby ten mój syn, albo ta moja dcera chciała, to by było to czy tamto. Miejcie takie coś, że wiedzcie, które rzeczy są takie, co idzie zmienić, a które są takie, co nie idzie, no i trzeba się z tym pogodzić. To ja myślę, że dziś kitela, jako się wam podoba to, co robię, to tam dajcie ta łapka do góry, bo jako subskrypcja i myślę, że niedługo się zaś zobaczymy. No cóż, rozumili. Pyrsk.